どうも、おはようございます。Ryo Akira でございます。ライオのライブイベント、すみません、ちょっとスタートがね、遅れまして、今ちょっとタイラーのカメラがですね、ちょっと微妙な感じだったんで、ちょっとそれを修正しましたが、皆さん、待望の方もいるんじゃないかと思いましたが、去年の年末にね、終了しますっつって、今年の1月だったのかなだからまだ、3、4ヶ月、3ヶ月ぐらいしか経ってないんですかね。で、また復活するという、僕らしいっちゃ僕らしいんですが、でも僕なりにですね、辞めた時は本当に辞めた時で終わりと思って辞めたんですけども、ちゃんと経緯があってね、復活してるんで、決してなんかただ単に元に戻ったというよりも、新しい感じで、やっていきたいと思ってますんで、ぜひ皆さんも楽しんでいただければと思いますということで、で、ちょっと先にね、日本語で喋ってる間にお話、後でするかもしれないんですけど、新しい LINE をですね、作りまして、このライオのね、これから一緒にやっていくっていうことで、こういうイベントとか、あとは6月にね、6月の10、11かな。ライオと、あと僕のパートナーの聖子と僕とで3人でオンラインリトリートをね、やろうって話になってるんですよ。はい。今までライオの Q&A イベントっていうのをね、毎月やってたんですけど、ではなくて、もうちょっとこう Q&A っていうよりは、なんか本当に自分たち自身がすごいこの宇宙のエネルギーとつながるみたいなね、そういうイベントっていうのをやっていきたいよねって話になってですね、それを6月の10日、11でやりますんで、興味がある人はですね、多分今チャット欄の一番上にLINE のね、リンクが固定されてるはずなんで、ぜひそちらから、参加しておいて、情報をお待ちくださいと。では、早速、ライオ先生をお呼び、タイラーを呼びましょう。So let's bring Tyler to the stage, but okay, let's bring him in. All right, Akira, hello. Yay! Great to see you again, man. Yeah, thank you so much. Great to be here. Thank you for having me, and so excited that we get to collaborate and expand into some new areas. Yes. またこうやって一緒にできることを本当にこのなんか新しくまた意識を拡大していけるってことをすごく嬉しく思ってますと。And yeah, I was just a little bit sort of talking about how we sort of are coming together again. But basically, I needed to sort of time for myself at the end of last year, but then I realized that this is something that I really want to do again, and I reached out to you, so on and so forth. So yeah, how about you? What was it like your side, doing this kind of a reunion? Yeah, sure. So for me, when you reached out, like we had said, the morning before you reached out, I was thinking about you. And I was thinking about how we both had gone through our own processes. And I was like, wow, I bet you Akira is having a really good time right now. I remember thinking this. I was like, I bet he's reaching a certain milestone in his path. I could feel that happening in your life. And then that night was when I got your message. わあ、これちょっと話したんだけど、そのね、僕がタイラーにね、メッセージを送ったんですよ。新幹線の中からね、ちょうど宇宙の法則講座の2期やる直前ぐらいですよね。なんか、やっぱりもう一回ちょっとライオとね、なんかやりたいなみたいな感じでメッセンジャーを送ったら、速攻で返事が来たんですよね。速攻で。普通全然来ないのに。で、かつ、今言ってくれたのが、前日の朝かな、確か当日じゃなくて前日の朝って今言ったと思うんですけどね。何にせよ、この側近に僕のことをたまたま思い出してたらしいんですよ。この僕の別れた彼女じゃないですけどね。思い出してて、で思い出したってことはなんか今ね、彼が今すごいこの人生の大きなマイルストーンというかね、この岐路をなんか越したのか、そんな感じなのかなって思ってたらしいんですよ。そしたらその夜にメッセージが来たっていうね、このつながり方がすごい面白いですよね。Yeah, that's really mystical and wonderful kind of connection that's going on. Yeah, I thought so too. And it made me realize just how, even though we're on different sides of the planet, how connected we are, where I could feel your process. I feel your process. Like, what? And that's that to me is such a nice thing, especially because that's the thing you normally have with people you're very close with. So the fact that I had that with you, I thought was a very special thing. I was like, oh, me and Akira are probably hanging out on the astral plane, Even though our bodies are somewhere else. We're probably like, I don't know, man, still traveling, Yeah.
だからまあ今僕が言ったみたいに、このつながってるっていうね、ことなんだなっていうのを、タイラーもね、感じたみたいで、そういう僕がね、要は、人生で起きてるプロセスっていうものを彼も感じることができて、でそういうのってやっぱこの近しい関係で起きることなんだろうな、みたいな。だからアストラル領域ではもう僕たちはこういつでもね、こうなんか、やりとりしてんじゃねみたいなね、っていう話でございました。Yeah, so thanks again, and really appreciate you doing this with us because come to realize. I mean, I already knew this is something special, but now that I had to take time and reflect myself, I feel stronger that this event or the thing that you're doing for us, it's really a gift. It's really tremendous things that we can share experiencing this. So. Yeah, thanks for doing this. I know it's a passion for you, but still, thanks for doing this. Yeah, my pleasure. It is something that if I wasn't doing this, I don't even know what I'd be doing. So I'm happy to continue doing what feels like the only thing I know how to do. そう、これ前ね、京都かなんかでイベントやった時にこれ話したんですけどね。やっぱ彼もね、すごい人生でいろいろ大変な時期があって、家族とかね、社会に馴染むとかいろいろあったんですけど、ちなみにその前に僕が言ったのはね、こうやってやってくれて本当にありがとうっていうね、彼は好きでやってんだろうけど、僕らからすると本当にこれってすごい貴重な体験だっていう感覚があるんで、ありがとうって言ったら、本当にこれがあってよかったと。僕はこのチャネリングをやってなかったら人生どうなすか分かんないみたいなね、感じなんで、本当にこれがあったってよかったっていうふうに彼も言ってますんで。はい。Alright. Okay, so if you don't have anything to say to the audience, or maybe you have, is there anything that you want to personally say to the audience that's logging in now? Yeah, well, what I would love to say is I'm currently wearing, I don't know the proper word for what I'm wearing, but this was one of the gifts that an EMP student gave me. Oh, And really? I'm wearing this thing, and I wore it all day today, like in public, and it's like my favorite thing. It looks like a martial artist's outfit. I'll Yeah. show it, but it's this brown sort of robe, and they have the bagua in the back. Oh, wow. See that? Yeah, but Yeah. one of the EMP students made this, and I was just like so blown away because I'm wearing this, and then I also have one of the paintings someone gave me from EMP, and it's just so wild to see these wonderful, like high quality gifts that have come into my life. Like it's such an amazing thing. And I just wanted to say that I wore this today and was looking at a lot of this stuff, and it just brought back so many memories, it made me really excited for reconnecting with people. I started thinking about all the people, all the people we had trained, and I was like, wow, we're about to enter back into their world, and they're also transformed and changed too. So just reflecting on those things and translate whatever amount of that feels good. I know I kind of rambled there, but that's just, it's what I've been appreciating. And yeah, it felt great to wear this thing. I literally felt like I was still in Japan whilst in the States wearing this. Yeah. この EMP ってね、エネルギーマスタリープログラムっていうのを、去年かな、1年ぐらい経ったのかな、もう終わってからやってたんですよね。タイラーが先生で、ライオじゃなくて。で、その EMP の生徒たち、参加者たちっていうのが、今、タイラーが着てる、多分これサムエっていうんですかね、僕も正式名称よくわかんない。浴衣じゃなくてサムエだと思うんですけど、っていうのかな。まあ、要するに日本のね、トレディショナルですよ。でそれをプレゼントしたらしいんですよね、タイラーに。で、それをもうすごくいつも着てて、で、背中の首のところに八卦っていう、バグワって英語で言うんですけど、八卦のマークがあって、でこれはEMP で使ったんですけど、そういうプレゼントがもらって、で、タイラー本当に日本が好きなんで、もう年がら年中来てね、日本のことを思い出してて、あと絵とかもね、描ける人いたんで、絵も飾ってあって部屋に。日本のことを、あとメンバーのことをいつも思い出してて、でこれがまたね、できることになって、そういう人たちとつながれるのがすごい嬉しいです。Alright. Yeah. Cool. Well, we can go into the channeling portion then. I'll go into the trance and we can start to read the questions from our audience. That sounds good to me. All right. Okay. Yeah. So, let's do it. We'll do it. じゃあ、all right. And Akira, if you can just help me with I'll just be in the trance. When it's time, can you let me know? Okay, yeah, I will do. We'll do. Thank you so much. All right. Otherwise, I'll just keep going. I'll never stop. Okay, I'll make sure. はい。ということで、はい。じゃあ、ここから質問タイムに行きたいと思います。皆さんからね、事前にいただいている質問をやります。
All right, it is our species' highest joy and passion to be able to interact with you in this way through this channel this day. How are you? Hey, Ryo, nice to talk to you again. And it's been a little while since we actually last talked. And hope, I don't know if you know what I'm going through, but I'm so glad that we can talk to you this way again. Yes, as are we. For us, remember, there was no pause, there was no break, because again, we are transmitting one message. And this message hits different points of space and time that are organized along your timeline. It's almost as if certain dimensions of the message are tuned to different points in time. 今ね、ちょっと前回やめて、でまたちょっと間があって、また復活しましたけど、つって、そういう話をちょっと今したんですよね。そしたら、彼らからすると、別に間が空いてないよと。要は、彼らがやってることっていうのは、一個のある特定のメッセージ、まとめてるんですけどね、ボンって放っていて、で、それがいろんなタイムラインのいろんなタイミングのところに行ってるだけなんで、彼らがさて要するに時間の間っていうのはないっていうね、そういう話でございました。Wow, yeah. Go ahead. Think of it like this. It is almost as if we are a radio station broadcasting an eternal song. And it's up to each of you as to when you will tune into that, when you will tune in to that particular frequency, to that station. You can think of our message like this. なるほどね。多分もう一個の例えとして、そのエサセニ星人、ライオですけどね、多分バーシャーもそうかもしれませんけど、そのなんか永遠に流れてるラジオだと思ってくれと。で、そこに僕らのタイミングでピッてこうなんかね、チャンネル合わせてピッて聞きに行くか外れるか、そういうだけの話で、ずっとその音楽っていうのは永遠に流れ続けてるんですよと。Yes. And we thank you for these translations. We know that this is, in many ways, an exciting way to transmit these teachings to many people, and we appreciate the energy and the attention that you put in to your particular craft of translating our species' message and song for your people. でね、こうやって僕がね、こうやって訳してくれてるっていうことで、彼らもある意味でね、この日本に向けて配信ができるってことで、やっぱ僕でね、そこの技術っていうかスキルっていうものを、そこに注力してるっていうか、それが楽しいからっていうのもあるんですけど、それに関して本当にありがとうございますということです。And if you like, we can explore now with you and your audience certain questions if you have some that you would like to share with us this morning of your time. Yes, please. So we got several questions, so I'll go one by one. All right. Excellent. Yeah. Okay. So I'll read out in Japanese first and I'll translate it in English. All right. はい。ということでですね、質問にまずいきたいと思いますと、まずはですね、1個目が、バシャールとかライオがね、その第4密度と呼ばれる世界に、いるんですね。第4密度という言葉はちょっと馴染みない方いるかもしれませんけど、要はですね、この半物質状態っていう、quasi-physical っていうんですけど、英語で、この半物質の状態にいるっていうんですよね。でこの半物質っていうのが、物質は物質じゃないですか。非物質は非物質だけど、半物質って何みたいな。なんか半透明なのみたいなね。なんか壁とかすり抜けられるんですかみたいな。なんかその、半物質っていうのがちょっとどういう状態かわからないということで、もうちょっとわかりやすくね、僕らがわかるように教えてくださいという質問ですと。Okay, so the first question is about the quasi-physical state. So we realize that you or Bashars are in the fourth density realm, which is quasi-physical. But yes, and we as a physical being, we can sort of understand what physical like, obviously, and also non-physical is like a non-visible for us. So it's kind of easier to understand. But what is it like? Being in a quasi-physical, it's like, half transparent or something, or you can sort of walk through the walls or something like that. I mean, yes, exactly. Have you ever been in a dream where you've been able to, let's say, put your hand through a wall or lift an object with your mind? Has that ever happened for you? Yes. It's just like that. So we can, you could say, make ourselves appear to be very solid just through our intention alone.
And with just intention alone, we could appear to dematerialize. So we can pass through objects. We can see into other realities. We can see past the border of perception into other spheres of reality. So for us, it's like being in a living dream. Does that make sense? Yeah, it makes sense. はい。で、まあ、その回答としてなんですけども、その要は夢の中で、なんかその、まさに夢の中だと、ある意味で何でもできちゃうじゃないですか。なんか壁の、それこそ壁の手通すとか、なんかね、大きなもの持ち上げる、何でもいいんですよね。まさにああいう感じなんだと。で、それが自分の意思で、要はできるっていう。で、その意思ですごい硬い状態、まあ僕らみたいな硬い状態を体験することもできるし、自分の意思でそういうなんかブユンってこの壁を突き抜けるとか、そういう動き方もできるっていうことですよね。で、そういうなんか次元の間をこう行ったり来たりするみたいな感覚を、このダイオ密度というか反物質の世界っていうのは味わえるので、まあ、要はその夢の世界にいるような状態したんですかね。が、この反物質の状態なんですよと。Yes. And you are joining us in that. We remind you. As you continue to raise your frequency, you become like us. You begin to experience that fourth density perspective. You're already in fourth density. We remind you of this, but you're experiencing what we would describe as low fourth density. You actually reached fourth density during your shift through 2012. Wow, really? Yes. You've been in fourth density since then. But now you have grounded your consciousness into that fourth density reality. And you have done that in a comprehensive way rather recently. So you're deepening now your relationship with fourth density. And that's why all these contact experiences are increasing. なるほどね。まずは、まあ、これは僕も知ってたことがあるんですけど、僕らが今いるのは第3密度っていう世界で、第4密度っていうところに皆さんも、要するに同じような体験ができるようなところに向かってますよっていう、まあ、ここは知ってたんですけど、実はもう僕らは、この第3密度ではなく、第4密度の中で、ちょっとこの低い、まあ、それでも幸せは低いんですけど、でも一応第4密度にも入ってるっぽいんですよね。低い次元の第4密度にも入ってるっぽいんですよ。で、それが2012年以降、そうなってるっていう話で、それがさらに最近、だんだん本当にこの安定してきたっていうかね、本当にその第4密度的な状態になってきてるっていうことで、それが要するに、いわゆる宇宙人のコンタクトっていうのがちょいちょい起き始めてるっていうところに現れてると。Wow, that's exciting. Yes, very much so. And as we have said, this will continue to deepen, and we are here to assist you in that process of exploring this fourth density dimension of yourselves. で、そのエササニ星人がね、ライオたちっていうのが、それをね、僕らがそうなるのをアシストしてるんですよ、ということでした。Great. Yes. Okay, thank you very much. Of course. Okay, so let's move on to the next question. So I read out in Japanese first. はい。で、2つ目の質問ですけども、ちょっとこれ面白いなと思ったというか、でも確かに分かんないなと思ったんでね、聞こうと思うんですが、この脇の下とかね、足の裏をくすぐると笑っちゃうじゃないですかと。それはなぜですかと。なるほどみたいな、考えたことなかったみたいな。なぜ笑うんだみたいな。であとその笑いってどんな意味があるのかとか、その活用法とか、あと子供を笑わせたくてくすぐってもいいのかっていうね、すごい面白いけど答えは分かりませんみたいな、いきたいと思います。Alright, so next one is kind of, I thought it's fun, but still kind of a mysterious to me. And that is when you sort of tickle, someone, in the armpits or the sole of a foot, somewhere like that. When you tickle, and it's really, tickling, and you start to laughing when you, do the tickling on the armpit or sole of the foot, right? Yes. So why that phenomenon happens? Like people start to laugh or giggle, and what does that laughter in that case mean something? And is there any way to sort of utilize this symptom for a benefit? Like, for instance, is it okay to sort of tickle an armpit or sole for the foot of the child, to sort of raise frequency or something like that? Yes. So we'll talk about it like this. The armpit possesses energy centers that go directly into the heart. Do you understand? So when you are actually tickling someone, you are sending energy through the energetic channels that connect
the armpit to the heart. So it's a way to actually send energy to someone's heart. OK。まず脇の下っていうのはですね、エネルギー的に心臓とハートとつながってるっていうことなんですよね。だからここをくすぐったりとか刺激したりとかするっていうのが、心臓にそのエネルギーを届けてるっていうことになるんですと。Yes. And when a person is being tickled, that laughter that is elicited creates a type of internal vibration that transforms negative emotions that may be actually impacting the heart. で、そのくすぐっていることで笑うんですけど、それによってその自分をネガティブに影響しているようなエネルギーっていうものを、変容させるっていうことができるんですと。その心臓に宿っている、心臓に関わるようなネガティブなエネルギーっていうものを、変容させることができるんですと。Yes, yes. And in that sense, tickling can actually be used to help someone transform perhaps negative emotional patterns that they've been holding on to for some time. なので、このくすぐるっていう行為によって、そのネガティブな思考のパターンというか、エネルギーのパターンというものを変容させるっていう効果を、生むことがありますと。The nature of laughter is the nature of transformation. When you laugh at something, you are actually reducing all of the judgments that you have held about that thing. The laughter neutralizes the judgments, and then it fills the subject with positivity and bliss. So it's a way of releasing judgment and replacing that energy of judgment with blissfulness and wisdom. That is why comedy is so popular on your planet. なるほどね。で、その笑いっていうのは変容の、効果を生むって、さっきも話しましたけど、で、なんでかって言ったら、笑うっていう行為によって、そのジャッジを減らす、いわゆる中立化っていうんですかね、ニュートラルな状態にすることができて、で、そこにさらに、この喜びとか、そういう、あとは英知って今言いましたけども、そういうのが、要するに、もともと、ある特定のネガティブなところでいっぱいだったのが、それがブンってなくなる分、そこに新しい喜びみたいなエネルギーがポンって入ってこれるっていう、そういう効果を笑いっていうのは作ってて、で、だからこそ、コメディっていう、ものが、その地球ではすごく人気があるんです。We'll add a small follow-up here. With the soles of the feet, the energy goes up the legs into the kidneys, and the kidneys then send energy up into the heart. So when you tickle someone from the feet, it can be a lot more powerful because you're accessing water power through the kidneys, and then you're sending that up to the heart, which is fire. So it's a bit of an alchemical pathway for the energy to take. なるほどね。で、足の裏なんですけども、足の裏っていうのが、腎臓に、つながってて、で、腎臓から心臓に来るっていう、そういう流れがエネルギー的にですけどね、あるらしいんですけど、この腎臓っていうのが水のエネルギーで、心臓っていうのが火のエネルギーなんで、この火と水っていうね、この錬金術的なこのブレンドみたいなものが起きるんで、よりパワフルな場合もありますと。Great. And that is why for some people, they are very ticklish when someone touches their feet. だから人によってね、その足の裏っていうのがめちゃくちゃくすぐったいって感じる人も人によってはいるみたいですね。Okay, great. Thank you very much. Of course, you're welcome. Okay. で、次の質問に行きたいと思いますが、次の質問出た。はい。Okay, the next question. Let me read it out in Japanese first. はい。ということでですね、第3番目なんですけども、日本はですね、先進国において認知症患者の割合が最多ですと。2050年には世界の認知症発生者が1億人突破すると言われてますが、まずなぜ認知症になるのかと、このスピリチュアルな視点ですね。で、認知症が人類に現れた意味を知りたいですということでございます。Okay, so the next question is about dementia, and Japan is right now, statistically speaking, the ratio of becoming dementia is number one in the kind of advanced countries, and it is said that by 2050, it'll be like more than 100 million people is going to get dementia and worldwide. So this person wants to know, in terms of spiritual sense, not the medical sense, but spiritual sense, why people get dementia, first of all, and also, is there any particular
reason, spiritually speaking, why this dementia appeared among the human race? Sure. Well, it has to do with the idea of toxin buildup in the body and metabolic imbalance within the body. まず、スピリチュアルって話だったんですけど、一応体の話ですね。まず体の中で、毒素が溜まって、その新陳代謝的なバランスっていうんですかね、が崩れてるっていうのが基本的な原因というか、はい。Yes. So, for example, if a person is eating a diet that inflames the body and also spikes insulin levels in the body consistently, this will over time cause the body to build up not just cholesterol, but also plaque, specifically plaque within the brain. で、まずですね、その炎症を起こすような食べ物をするんですかね。要は化学物質が入っているような食べ物ですよね。そういうのを食べると、インシュリンの値が上がりますと。で、そうするとコレステロールが増えるんですけど、でもう一個、その脳の中にできるのが、ちょっと待ってください。Let me quickly check the term plaque. How is that? Plaque. Oh, plaque. I'm sorry. Plaque. How is that translate? Well, plaque. これあれですね。なんか言葉で言うのがプラークっていうふうに歯とかね、歯石とかっていうのってプラークとか言ったりしますよね。そういうなんかその硬い赤みたいな石状の赤じゃないですけど、そういうのがプラークっていうものですね。が、脳の中にできますと。So think of it like this. When a person is eating in a way that spikes insulin consistently through having a lot of carbohydrates or sugars, it's almost as if they are filling their body up with dough. Does that make sense? It's like filling up with a dough? Yes, like the type of dough you would use to make bread or to bake something. Yes, it's like they're filling themselves with dough. Okay. Yes. はい、で例えば人がですね、その炭水化物とか糖分とかそういうのを取りすぎてインシュリンがこう上がっていくような状態の食事をしていると、いわゆる、銅っていうのってパンとか作る生地みたいなこねるなんかそういうものがありますよね。生地っていうああいうのがどんどん体の中に溜まっていってるような状態になりますと。If a person who is eating in this manner is exposed to something like heavy metals or is exposed to some type of inflammatory toxin that might be in food or water, what will happen is it's like the body begins to bake that dough and it gets sticky. Yes? It gets gunky and it clogs the brain. Yes. でその食べ物で例えばすごい重金属とかね入ってたりとか、あとはさっき言ったようなその炎症を起こすようなというか、そういうこの刺激物ですよね、が入った食べ物、毒素がある食べ物とか食べてると、その今言った生地がどんどん溜まってるこの生地がなんか焼かれるみたいな、パンを焼くみたいな感じですよねっていう状態になって、でそれが脳の中にこの詰まりを起こすっていう状態が生まれます。People in general develop dementia specifically because there is an energetic disconnection between their consciousness and the earth. Remember, it is the earth that helps you feel as if you're a character in a story. If your connection to earth begins to diminish, it's as if your connection to who you are as a character on earth is forgotten. So when a person is not living their life, when a person's avoiding their path, when a person is out of touch with earth, they're setting themselves up for that type of forgetting because it's like you're not even being yourself. So how would you then remember? At a certain point, if you just stop attempting to be yourself and you try to do something else for too long, you can forget yourself, yes? And that can translate as a literal disease of forgetting one's self. Wow.Interesting. で、その認知症のね、起きるプロセスとして今説明してくれたのが、要するになんでまずそれが起きるかというと、その意識が、地球とのつながりが、その意識のつながりと地球のつながりが薄くなってくるっていう状態ですね。で、それが結局なんで起きるかというと、今さっき脳にいろんな詰まりが起きるという話だと思うんですけども、意識が、地球とそのなんかだんだん離れていく状態ですよね。で、これがどういうふうな影響を及ぼすかというと、その地球っていうエネルギーっていうか、その地球に僕ら今やってきてまして、物質現実としてのこのキャラクターっていう
人格がありますよね。これも一応地球の一部だと。だからここと意識っていうものが離れ出すっていう状態が起きると。で、それがいわゆる非常にキャラを忘れた感じですよね。自分が一体誰なんだっけっていうこの地球上においてですよね。っていう状態が認知症として現れるっていう、認知症の症状として現れる。つまり自分が誰だか分かんないみたいな感じですよね。っていうことなんだ。Wow, interesting. So is that the all, fundamental reason why people get dementia, or is there any variety of reasons, or this is just one kind of a example for that? It's sort of an umbrella answer that we're getting because more often than not, that's usually the culprit. There are, of course, a few exceptions. For example, let's say a person experienced some type of trauma. They were abused in some way, or they went through something very traumatic, and it made it very hard for that person to feel safe on Earth. That can cause the person to sort of disassociate from the Earth realm because Earth feels energetically dangerous. And then if that person continues that pattern and is also, let's say, exposing themselves to some of those risks that we mentioned in our previous answer, that person would then be setting themselves up for a decline in their cognition, for a forgetting of themselves. Yes. Because if you run away from yourself for too long, whilst you also damage the body, you set up, let's just say, a series of events that could cause that type of condition. Does that make sense? Yeah, makes sense. Why it's so important to be yourself so you don't forget yourself, number one. And this is also why it's so important to take care of the body so you have the energy and health needed to do what you're here to do as yourself on Earth. Great. とりあえずそのなんか認知症かかる人は全員そういう食べ物が原因なのかって聞いたんですけども、で一応それがなんていうんですか、傘というか全体感という意味で言うとそうなんだけども、で当然その例外っていうのは個別ケースありますよと。でその例外の一つとしては、その非常にトラウマ的なね経験をしたというか、もうその地球にいるっていうことに対しての恐怖感が強すぎて、いわゆる現実逃避ですよね。もうそこにはいられないみたいな感じの意識がすごい強くなってくると、もうさっき言ったようにこの地球と意識が離れてくるんで、もう自分が誰か分かんなくなる、つまり認知症になるっていう、ケースもあると。だから、とにかく結局大事なことっていうのは自分が何者であるかっていう、でそれになるってことですね。本当の自分になるっていうことが大事であり、かつその食べ物ですね。さっき言った理由で食べ物もとても大事ですよということです。Because remember, even if a person is not eating a healthy diet, if they're committed to being themselves fully, doesn't really matter what they eat. They'll be an unstoppable force, yes? Yes. So it's really your mindset and your dedication to your path that secures your ego identity so you don't forget it. But if a person doesn't have a strong purpose, they don't have a strong ego identity, and then if you throw in, let's say, poor health, you set up a structure that is ripe for crumbling. Make sense? Yeah, makes sense. So focus on detox, focus on purpose, and focus on true nutrition, not just flavor nutrition, and you'll be in good shape as a people. Yes. なるほどね。なので、その自分自身であるってことはとても大事であり、だからそのなんかいわゆる良くない食べ物を食べていたとしても、人がその自分というものがしっかりするっていうか、自分はこういう人間だっていうのを真正直というか、すぐに生きてるっていう感覚を持ってる人は、あとは人生に目的感を持って生きてる人っていうのは、認知症になりづらいっていうか、要するに地球との関係をしっかり持っててるんで、食べ物に影響を受けないと。だけどそこが薄くて、要はなんか何のために生きてるか分かんないとかね、自分は生きてないっていう人が、さらにそこに食べ物の、あんまり良くない食生活って乗っかってきたときに、認知症みたいな症状っていうのが起きてくるっていう、そういうことなんで、デトックス、とても大事だし、でさらにその本当の栄養素って言うんですかね。なんかその見せかけの栄養じゃなくて、本物の栄養っていうものをちゃんと取ることが大事で、ただ最終的には自分であるっていうことがとても大事ですと。Great. Thank you very much. Of course, you're very welcome. Okay, so let's go to the next question. Just waiting for that to come up. Just give us a second. Of course. Okay, here we go. はい。じゃあ、OK. So let me read it out in Japanese. 次の質問ですね。深い瞑想状態の至福に漂うあの感覚、すべてがすでになされていて、無条件の愛に満ち溢れるあの空間、
その意識と、あとそのワクワクに従って行動するっていう意識がちょっとつながらないと。だってそっちも気持ちいいし、ワクワクしなくてもね、そっちが気持ちいいんですけど、だからこの2つの感覚は視点や周波数の違いでしょうかと。この2つの意識のバランスをよく保てたらと思ってますということですね。Alright, so the next question, I think this is kind of a maybe common things among this kind of a spiritual, community. But so when you're in a deep meditative state, you feel that kind of blissful state, right? Everything is perfect, everything is already done, and everything is kind of filled with unconditional love. That really perfect, peaceful or content, fulfilling state of being. Yes. And this person is kind of having a hard time, sort of differentiating between that, state of being with the sort of acting on your excitement. And so this person wants to understand: is this how is it different in terms of perspective or frequency wise? And this person wants to sort of a balance between acting on highest passion, but at the same time being in this kind of a really blissful and unconditional loving perfect the person state. is making separations where they need not make separations. Okay. まずこの2つっていうのの差は本当はなくていいっていう、ないんだけどもそれに違いがあるというふうに、紐付けてますね。You see, you do not need to separate ecstasy, passion, bliss, love from one another. まずこのいわゆるエクスタシーの感覚と、あとはそのパッションですよね。自分が大好きなことをやるっていう感覚と、至福の感覚とか愛の感覚、これらはその分かれてませんというか分ける必要がありません。We would define excitement as this. Unconditional love in action. そのいわゆるエキサイトメントって英語で言うんですけども、ワクワクっていうふうに日本語で訳されたりしますけども、それを、ライオ的な、訳で言うと、無条件の愛が発動している状態、それが行動に移されている状態ですね。これがワクワクなんだと。So if you are in the blissful state, if you are in the loving state, then no matter what you do, you are operating from a place of following your excitement. Because is it not exciting to be in a blissful state? Yes. Therefore, your highest excitement is being in the blissful state and operating from a place of bliss. That's it. Keep up the good work. You don't need to get knotted up over that. Let that positivity just inspire your actions and you're in good shape. だからそういうすごい至福の状態っていうものがあったとして、あとは単純にその状態から何でもいいからすればいいよねって言って、それが結局ワクワクを生きてるってことなんで、それ何も問題ないよと、ということですと。Okay, great. That was simple. Yes. And we appreciate those simple questions because with all of these different words, sometimes it can become confusion, knowing which word is which effect and if they all go together or if they contradict each other. So we prefer to keep things simple because that allows for more immediate results. Yes. Okay. But just sort of, how should I say, not really follow up, but trying to sort of understand what this person wants to convey. Sure. So I think this person is feeling like total, not really needing to do anything type of state. I think when this person says like everything is perfect, everything is already done, and it's like just like so feeling, how should I say, already feeling okay or feeling fulfilled. Just because a person is experiencing blissfulness does not mean their life is over. So clearly, this person will have to get up and go to the bathroom. They will have to go up and make a snack or get some water. So yes, they're enlightened, they're blissful, but their life's not over. Yes, they still have to make choices. They still have to do things because they are on Earth. Therefore, some decision making will be needed. Yes? Therefore, you'll always have that option. Do I want to pick the options that reflect my blissfulness or the options that reflect perhaps
darker or more negative things. You'll still be faced with those choices. It doesn't matter what level of consciousness you are. So that is why we answer in the way we answered. Yes, we understand. It's all done. It's everything is perfect. Yet the sun still spins and you still have to sleep. So don't get too ahead of yourself. When you ascend into the Godhead, then you can claim it's all done. But for now, get back to doing. Okay, got it. ちょっとまあね、僕の方でこの人の気持ちにちょっと代弁してね、いや、本当になんかもうこれでいいやと思ったら何もする気なくならないですかって聞いたんですけど、いや、でもそれでもトイレに行かなくちゃいけないでしょみたいな、それでも食べなくちゃいけないでしょみたいな、地球に住んでたらすることはあるんで、まあ、それを私どういう状態からするかっていうことなんで、だからそのワクワクっていうのをなんかすごいこうバシャなこと言ってますけどね、なんか頭から火出して、もううわーってなってなくちゃがワクワクだっていうふうに逆に思う必要がないってことですね、結局はね。いろんな状態でもいいけど、自分の要は好みのステートであればいいよってことですね。ただ行動はどっちにしてもしなくちゃいけないんだからしましょうねと。Alright, great. Thank you very much. You're very welcome. So I guess we got about 10 more minutes to go. And alright, maybe we can go through the whole questions. But sure. We are happy to continue with the questions if you like. Yes. Absolutely. Okay. And で、次の質問なんですけども、宇宙人には老いるという感覚があるんでしょう。これ面白いですよね。Alright, so the next question is kind of I thought it's fun, but so there is a concept, a big concept on a human on Earth is the aging. Like, people get certain age and people get old and, bodies deteriorate and kind of stuff, right? So is this some kind of experience that society beings also experience? Or is it, there is no aging in There is no aging in the way that you understand aging. Many of you understand aging as with time the body gets weaker, yes? We do not experience it like that. For us, with age, the body becomes stronger, and with enough age, the body becomes subtler, not weaker. It maintains its strength, yet increases its transparency, yes? That is how we experience aging. It's almost like we are growing into ghosts, where on Earth, many of you are growing into corpses, yes? That's what makes the difference. Now, your ascended masters, they age like we do. There are people on your planet who age like we do. Some of them stopped aging at 20, for example, many of them. They'll pick an age and they begin to just immortalize that level of their development. Yes. なるほどね。で、まず、人間が体験するような老いっていうものは、エササニ星人は体験しませんと。で、人間が老いっていうのは、要は体が弱っていくっていう感覚ですよねと。で、逆に、エササニ星人は年を取るほど体が強くなっていくっていう言い方をしていて、で、それどういうことかというと、より透明度が増してくるっていう話なんですよね。つまりは、要は、魂領域にどんどん近づいていくっていう体験を体的にするっていう。だから、どんどん強くなるっていう。面白いですよね。僕らは、だから肉体にすごく比重を置いてるんで、すごい、そっちにすごい多分意識がいってるから老いるっていう感覚なんですけど、向こうは、魂に意識がいってるんで、より強くなるっていう、感覚を味わっていて、で、いわゆるアセンデッドマスターたちっていうのが地球上においてそれをある意味具現化したというか体現した人たちなんですと。だから20歳でも年齢がね、それ以上老いなくなったっていう人たちはもういるんだと、地球上で。Okay. Great. Interesting. Yes. Thank you very much. Okay, so let's go to the next question. では次行きましょう。Just to give us a second. Alright. 多分次で終わりかもしれないですね。はい。And this one is like a very cute question, but so you feel the sensation of like, you can't really stop your heartbeat when you feel passion to someone else in terms of romantic sense. When you see some attractive woman, attractive man, you just, the heart start pump, right? So is this sensation same as what you guys call the excitement, or is it totally different things? It's a little bit different, yes, because sometimes a person's heart can race because they're anxious when in the presence of someone they're attracted to. So
The rapid heartbeat does not always have to accompany what you call the positive state or the state of excitement. It doesn't have to, but oftentimes it does. And the reason that it oftentimes does increase the heart rate is specifically because it is a higher vibration. Therefore, when you are in the state of excitement, your body vibrates faster, and that increases the heart rate. Yes? まずですね、その心臓がワクワクするという感覚ですよね、心臓ですよね。で、これっていうのは必ずしも心拍数が上がるってやつですね。ポジティブと限らないっていうか、要は心配っていうかね、要するにすごく自分が惹かれる人がいたときに、ちょっとこの不安になっちゃうとか、心配になっちゃうみたいな。それで心臓がパクパクするっていう場合もあるので、必ずしも全部が全部そうじゃないんだけども、ただその振動数が高いっていう周波数が上がってるっていうことは事実です。It is important to note that oftentimes excitement can be confused for anxiety. And sometimes when you're following your excitement, you will face anxiety. で、そのワクワクするっていうのと、その心配とかね、不安だっていうのが、混同されるっていうことはよくありますと。で、あとはその実際の本当のワクワクっていうものが、いわゆるこの不安とか心配っていうものをある意味で言うと引っ張ってくるというか、そこが付随してくるっていうこともありますと。Here's how you can quickly tell the difference between the two. Whoa, that was actually the question that was actually in my mind, so thank you for doing that. Yes, you're very welcome. We felt you think it, so. Okay. このね、ワクワクと不安の区別っていうのって、これ多分みんなつけたいっていうかね、よくあるパターンだ、ことだと思うんですけど、簡単にね、つける方法をお教えします。Yes. So, it's quite simple. Anxiety will always be about the future. Your excitement will be about what is happening right now, right here in the present moment. That's how you can tell. Yes. はい。まず、この不安っていうのが、どっか、その区別の仕方ですね。は、不安の、ワクワク感とか、要するにそういう不安感をベースにしたこの心拍数の、上がるっていうのは、未来のことをベースにしていると。将来のことをベースにしていて、で、いわゆる本当のワクワク感、心拍数の上がるっていうのは、今、この瞬間ですね。ここのことにワクワクしているときですね。が、その本当のワクワクの状態ですと。Wow. That's a very simple but very powerful distinction. Thank you very much for that. Oh, of course. Our pleasure. Thank you. はい。ということでですね、もう残り5分になっちゃいましたんで、こんな感じで終わりたいと思います。So we got about only 5 minutes to go, and I guess, Tyler and I need to talk, so I guess that's it for now. All right. We shall allow for the channel to return to a normalized state, and as always, our species unconditional love to each and every single one of you, and we look forward to meeting some of you in the years to come. はい。ということで、皆さんと会えるのを楽しみにしてます。ありがとうございましたと。Okay, great. Welcome back. Thank you. Great to be back. Yeah, and that was great interactions. And the last one was actually, I was looking for the answer, and also that was a really simple, clear answer. So that was great. Thank you. Yeah, I loved that answer too. I'm going to try to think about that more myself now. I'm like, oh, that might save me a lot of time, like, yeah, great. So so I guess that's it for now. But again, we want to sort of talk about what we're doing going forward. Maybe the retreat that we're doing together. Of course, in June. I'd love to speak about that. So me and Akira are going to be doing a 2-day retreat. This is going to be an online retreat in June where we are going to be channeling. We're going to be exploring. We're going to be training people over 2 days. Each day is about 3 hours in length, and you're going to be able to interact with Ryo during these days, and you're going to be able to meet other people that are coming to the retreat as well. And it's a way to
come together and explore consciousness from the comfort of your own home. はい。ということでね、ちょっと冒頭にも言ったんですけど、その6月にね、10、11と、1日あたり3時間ぐらいですけれども、オンラインのリトリートっていうのをやりますと。家にいながら、要は意識拡大ができるみたいな、意識、そのみんなで集まって、なんかその意識を広げていくみたいな体験ができるということで、ライオがね、今みたいな感じで出てきて、で、今回は質疑応答でしたけど、そうではなくて、その自分の意識を広げていくっていうエクササイズとか、そういったものを一緒にやっていくっていう、イベントですね。で、その2日間やるっていうのも、やっぱりこう、ね、ある程度固まった時間で、しかも2日連続やることによって、本当にその意識が拡大していくっていうのを促進したいということで、オンラインリトリートをね、ライオとタイラーと僕と聖子でやりますと。Yeah. And to talk about it in a little bit more detailed ways, each retreat that we do is going to have a certain theme. And we'll announce these themes well before the retreats. And the theme will allow for you to really understand in depthly certain topics related to contact, energy, nature, and consciousness. So we'll announce these themes as the retreats are promoted, but each one's going to relate to a different subject matter and a different facet of the universe. で、このリトリートっていうのは一応基本的にはもう定期的に、毎月やりたいなぐらいには思ってるんですけども、それに1回だけじゃなくて、連続的に行っていこうと思ってるんですよね。そうやらないと逆に言うと、習慣化されないというか、意識が本当に広がっていかないということで、定期的にやりたいですと。で、毎回毎回テーマを決めてやりますと、具体的なテーマを決めて、でそこを深掘りしていくっていう、スタイルでやろうと思ってて、で、それが、いわゆる宇宙人とのコンタクトにつながったりとか、あと自分のエネルギーをですね、感じることにつながったりとか、あとはその自然というか地球との関係性とかを深めるとかね、そんな感じで、テーマごとにやっていくというスタイルでやっていきます。And if you like Akira, I've just gotten the green light from Ryo to actually talk about our first theme for the upcoming retreat. If now's a good time, we can actually reveal that to people. Okay, I think, normally I need to consult with Seiko, but I think she has no problem. But yeah, I mean, if it's Ryo is fine, I guess Seiko is fine. So yeah, go ahead. So, okay, perfect. Well, in this retreat, we are going to be exploring what I call the ET lineage, talking about how the humanoid form made its way into this universe and how it then expanded into different civilizations and extraterrestrial groups. So this retreat is going to focus on the lineage of extraterrestrial expansion and your personal starseed connection, learning how to make contact with these beings and learning how to anchor some of those energies from past and future ET lifetimes into your present moment. So contact exercises and dream exercises will be major things that we focus on in the retreat. Yeah, a lot of astral work. It's going to be a big sort of group contact retreat and following this story that we're telling about how the ETs expanded. なるほどね。で、そのテーマ、もう6月にあるテーマをね、本当は聖子に確認しないと言っちゃいけないことはないけど、聖子に確認した方がいいんでしょうけど、ライオがいけるって、ライオは言っていいよって言ってるってことは多分いいと思うんで、今喋ってもらったんですけど、ET、リニエージっていうのは、何でしょうね、この、先祖からのどういう脈々と流れで、要は、宇宙人っていうか、エクストラトレストルって英語で言うんですけど、が、なんか来たかっていう、なんだろうな、歴史みたいな感じですかね。ET がどういうふうに、今の状態になってるとかっていう、なってきたかっていうところですね。ここの部分がテーマですと。で、これを学ぶことによって、自分自身のその参加者自身がどんなスターシードのつながりを持ってるかってことですよね。で、どんなET もいろんな種族っていうか、いろんなブランチっていうかね、枝分かれしてるんで、どこと自分がつながりがあるかっていうのを、あとはこの過去性とか未来性っていうもののつながりっていうものも、今の自分につなげていくっていう、ことをやっていきますと。あとはエクササイズ、いろんなエクササイズ、夢を見る、の領域、アストラル領域ですよね。のエクササイズとか、あとは実際にコンタクトするエクササイズとか、そういった感じで、宇宙人とのつながりですよね。ここにフォーカスを置いた、テーマでやっていきますと。Okay. Awesome. Great. Yeah.
Wow. So, yeah, again, thanks for doing this. And I'm so happy to back in the business with you. And Me too. Me too, yeah. Kira. And it feels so right, and it feels stronger than before, I have to say. It feels like I don't know, how does it feel for you coming back? Oh, Yeah. yeah. And I think, as we already talked together already, but I really needed this time frame to really go back to myself and expand again. It's like as Bashar usually talks, it's like you need a contraction to get expansion again. So I needed this time, and Yeah. so I feel more ready to go into this venture. I appreciate you saying that too. And I never thought of this until now, but when I was with you in Japan, it was fall. Mm-hmm. Next season there, when we took our break, that was the winter. Yeah. And then we literally came back together during spring. I mean, you pretty much took winter. It was actually very natural. Right? You took winter off for yourself. I mean, Yeah. yeah, I it makes think sense. so. It's like what the bear does. It's gonna hibernate for the season. I totally get that, man. That's Mhm. that your journey makes a lot more sense now, thinking of how it was seasonal. Yeah. Yeah. そうそう。で、まあ、僕がね、どんな感じって今聞かれたんで、このね、年末辞めて、まあ、ちょうどこの1、2、3月とかね、4月とかかけて、また元に戻ったっていうか、まあ、生まれ変わったじゃないですかね。ちょっと新しい視点で帰ってきたって感じだって話をしたんですけど、で、それってよくバシャールが、ディプレッションじゃなくて、コンプレッションっていうふうにね、言うんですけど、自分の中の内側にこう、ギューって一回帰って、で、またこう広がっていくみたいなね、そういう体験だよって話を、まあ、今したんですけど、そしたらなんかタイラーとかと会ったのが秋なんですよね、去年の。イベントとかいろいろやって、で、冬に僕が一旦なんか冬ごもりっていうかね、冬眠したみたいな、冬の間に。で、また春になって出てきたみたいな感じで、すごいこのなんか流れにね、自然の流れにアキラ乗ってるねみたいな感じで、まあ、言われればそうだなって感じです。Yeah. So. Great. Well, happy to be doing this, and thanks for hosting tonight, and thank you everybody for coming and supporting us. It's great to be able to have such a wonderful audience to speak to. はい。ということで、本当ね、皆さん参加してくれてありがとうございました。はい。ということで、ぜひね、6月のイベントもそうですし、まあ、それ以外のね、ライオとか、あとはもういろんな他の、チャネラーとかともやっていきたいなとは、一応意識的には思ってるんで、あとチャネリングだけじゃなくてもね、こういう非物質領域のね、探求者みたいな人たちとも絡んでいきたいと思ってるんで、興味がある人はですね、多分今チャット欄の一番上にLINE のね、リンクがあると思うんですけど、そこからぜひ LINE に登録しておいてください。そこで基本的に情報を流していくんで、Twitter とかでも流しますけど、まあ、基本 LINE が間違いないと思うんで、お願いしますと。Great. Great. Well, Akira, thanks so much again. And I'm looking forward to our next meeting. Yeah, well, I'm sure. So, yeah, thanks for doing this, and I'll see you soon. ということで、じゃあ、皆さんありがとうございました。Okay, so. Adios. Take care. Sayonara, everybody. はい、ありがとうございました。はい。ということで、ありがとうございました。じゃあ、こんな感じで今日は終わります。まあ、ライオのね、イベントがね、また、この YouTube ライブであるかどうかまだわかんないんですけども、とりあえず、復活っていうね、証ということでやったって感じだったんで、はい。まあ、6月10と11のイベントは絶対ありますんで、はい。まあ、何にせよ。これからね、まあ、オープンコンタクトに向けてもそうですし、まあ、僕自身がね、やっぱりこの非物質領域と物質世界のこのつながりっていうのはやっぱり自分のパッションだよねっていうね、にサレンダーした感じなんで、ぜひこれからもご期待ください。では、ありがとうございました、皆さん。さよなら。